Yawng hkra, ngwi pyaw chyeju hpring ai kabu gara ai chyoi pra hpan sa laban rai u ga, ngu nna, ndai hpunau ni hpe e shawng nnan shakram ai re. Shing rai nna, ning rai nna, Japan mungdan e nga nna, shakut shaja, sak hkrung nga ai, anhte a Hkristu hta hpunau ni hpe hkrum lu na, chyeju ahkaw ahkang hpe jaw ya, hpan Karai a chyeju hpe grai shakawn ai. Bai rai nna, nawku daw jau ai lamang hta e, mungga hte e shang lawm na matu, ning rai nna, shatsam ai, magam hpe e shatsam ai, anhte Japan KBC a hpung woi kanu kawa ni hte, hpung masha jinban yawng hpe mung, komiti ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai lam, kahtap nna tsun mayu hku re. Myit mada ai sa i, ndai zawn e hkrum lu ai. Dai gaw, ndai nan shakawn n ma rai sai, majaw gaw, dai ni na zawn e, ga hta rau sha kanan mazum lu ai nan anhte a matu tsun ndang si n ma Yehowa a chyeju ni rai nga sai, ngu nna. Hpe e matut nna hte shamat hpang hte majan da ai. Shing rai yang, ya dai ni anhte mungkan gaw machyi nga, mungkan gaw kyin dut nga ai ten rai nga, ning rai ten hta, dai ni anhte Wa Karai Kasang a mungga hta kalang bai n-gun la rai nna, asak hkrung hkawm sa na gaw, mai kaja nga ai, mai kaja dik ai lam rai nga ai. Dai ni anhte shinggyim masha prat hpe sawn sumru dat ai shaloi gaw, shinggyim masha hkrung nga ai ten hta, anhte a asak hkrung lam ni gaw galoi mung shakut shaja asak hkrung nga ra ai, ngu ai hpe kadai mung koi yan n lu. Tengman ai lam rai nga ai. Dai rai majaw gaw, ahkying ten shagu shani shana shakut shaja let anhte galaw gun hpai let, anhte hta ra ai lam ni hpe anhte tam pram nga ra ai. Anhte a myit ra ai lam, anhte hta ra ai lam ni hpe anhte shani shana myit mang let asak hkrung nga ra ai. Dai gaw hpa baw ni lawm a ta, anhte ja gumhpraw sut ai. Mai, ja gumhpraw sut gan hta naw lawm ai hpaji hparat hpe anhte matut nna shakut ga. Shing rai nna, hpa baw naw ra a ta? Anhte uhpung uhpawng hku nga ai shinggyim masha re majaw gaw, uhpung uhpawng hta up hkang hparan hparan chye ai atsan ningja rawng wa hkra, anhte a position ngu ai, anhte a up hkang ai ahkang rai nga, arawng shatan e ndai tam ai. Dai gaw shinggyim masha hta anhte galoi mung a galaw nga ai, moi prat ya prat, hkawm ai mung galaw nga na, ndai lam ni hpe, ndai lam hpe yu shaloi gaw, anhte hpaji tam ai ni, hpaji mut nu kaba ba ni, degree ni grai grai lu hkra shakut shaja let tam pram ai. Doctorate, post doctorate, kaga manu maga anhte multi education ni grai grai tam ai i, ndai zawn re ai. Tam ai lam gaw galoi mung htum ai ngu n ga ai. Hpaji mut nu kaba wa hpaji dai hte shi hkum tsup sai, dik sai ngu lam n nga ai. Bai lam langai mi anhte a sut gan ja gumhpraw. Dai ni anhte sut gan ja gumhpraw tam ai hkrai re i. Ndai lam gaw anhte ya Japan mungdan e nga nga ai ni, maigan mungdan e nga nga ai ni grau chye na. Anhte tam ram da ai, anhte a bank account ni, anhte a sut grai ni, mahkawng da sai, myit dik sai, ram sai, n kam sai law, n tam sai law, ngu ai, kadai n nga, myit dik lam n lu ma. Arawng aya lu ai ni dai hte maren sha re. Dai ni, du tingnyang e, hkawhkam tingnyang e, du nga wa, galoi mung de hta tsaw mayu ai. Tsaw ai hta tsaw mayu ai arawng aya. Ndai zawn rai nna, anhte prat hta shakut shaja nga ai, ndai lam yan kaba, masum hpe grai bai myit dum ai shaloi gaw, shinggyim masha asak hkrung lam hta, sut gan ja gumhpraw hte arawng aya hpe mahkyu ai hta myit dik myit hkut ai lam, n lu hkraw nga ai, ngu ai lam hpe e, mu da lu ai. Shing rai yang, dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni lapran hta kamsham ai anhte kashu kasha ni gaw, kaning rai asak hkrung na ta? Ndai zawn re ai myit dik lam hpe, anhte hkum tsup ai myit pyaw lam, hpaji grai chye ai ni, myit n pyaw na nga law law, ja gumhpraw grai mahkawng da nna, myit kahtet taw ni law law, arawng aya tingnyang e dung nna yup n mai ni law law, anhte kamsham ai kashu kasha ni a matu lam langai mi nga ai. Dai gaw, anhte hpe hpang hpajang nna lit la ai wa, Yehowa Karai Kasang. Yehowa Karai Kasang gaw anhte hpe myit dik shangun lu ai, anhte hpe ngwi pyaw shangun lu ai, anhte a hkumhkrang hta, hkum tsup ai hta, myit masin hpe simsa shangun ai lam jaw ya lu ai, langai, Yehowa Karai Kasang hta nga nga ai. Rai gaw, ya dai ni anhte a sak hkrung tam ram ai sak hkrung lam hta ahkyak dik ai lam langai pru wa sai. Dai gaw, Yehowa Karai Kasang hpe anhte tam nga na. Majaw gaw, dai ni, nu wa hpunau ni hte online Zoom hku anhte hkrum ai ni anhte a aten ni n law la aten hta, Karai Kasang a mungga anhte jawm n-gun la ga, ngu na anhte program gaw anhte shawng shachyun da sai hte maren, ga baw hpe, Yehowa hpe mu lu ai ni atai nga ga, ngu ai ga baw hta anhte jawm n-gun la sa wa ga. Rai gaw, ngai hku nna gaw, chyum daw n kahtap hti sai, anhte yawng chyum daw rau hti n-gun la sai hte maren, lam langai hta, dai ni, Yehowa hpe kadai ni mu lu ai ta? Gara hku tam yang mu na, mu ai shaloi kaning re ai akyu chyeju ni hkam la nna, anhte hta hpring tsup wa na, ngu ai lam ni hta, langai hku nna, myihtoi Yeremia laika daw kaba 29 hta rawng ai lam hpe n-gun jawm la ga. Lam langai hta, myit masin mahkra hte tam ai ni, Yehowa hpe mu na re. Ya ndai chyum daw a shingdu labau hpe jawm hkaja yu ga. Lai wa sai B.C. 500 jan 600 htum wa maga hte, Yerusalem bunghku gaw agrawp mat wa ai gaw, utawng ni mahkra, ayai mahkra agrawp mat. Karai Kasang ndai e shanu na, shi a mying ningsang hpe ndai gaw shahtau mu, shaga mu, ngai nanhte hte rau nga na, ngu na ga shaka jaw da ai htingnu gaw, mahkra ayai mat, bawng dung mat wa ai. Babylon sumpraw dan na, Yawdan hka wora de na, mungdan, hkyik hkam ai mungdan na, n-gun la wa hte re ai mungdan de, bawng dung mat wa ai hpunau ni, hkawhkam aru arat ni, tara agyi ni, hkinjawng ni, myihtoi nkau mi hpe shading nna, myihtoi Jeremia a shagun dat ai laika langai re, ngu hpe mu mada lu ai. Hpa baw majaw ndai laika shagun ra a ta? Anhte ga shaka ningnan hta shagun ai laika law law na ga na, ga shaka dingsa hta shagun dat ai laika ni nga ga, ya myihtoi Yeremia laika shagun dat ai, shagun ra ai, one of the reasons nga ai. Hpa baw ta? Bawng dung mat wa ai ndai amyu masha ni, Israela amyu masha ni a myit mada lam, myit mada lam namshe shang ai lam ni, ung ang ai lam ni shanhte hta nga nga ai. Dai gaw hpa baw ta? Myihtoi nkau mi, Israela amyu masha ni hpe myit mada sara shut dan jaw ai. Ya anhte ni bawng dung nga ai gaw jahkring sha re, gade n na yang, Suri amyu masha ni n-gun ja wa sai. Ndai Suri amyu masha ni, ndai Babylon ni hpe hkap gasat ai na, an hpu an nau ni, anhte amyu masha ni, dai gaw shang pang na nna, anhte mung lawt pru wa na, naw n na na re, kawng sum ning sha re, htam mi sha re, ngu nna myit shapyaw ai myihtoi ni nga. Dai shaloi gaw, nkau mi gaw dai gaw ung ang nna, ya ndai lam gaw rai nga, anhte ya hkring sha re, dai majaw gaw, ndai gaw, kai rai nna, anhte naw n mai shagrang ai, anhte maja nna sha nga ga, de n mat yang bai nhpang ra wa na, anhte dan nga nna, myit mada gawm ai ni law law nga ai. Teng sha wa, Karai a mungga hpe yu dat ai shaloi gaw, ndai gaw Yeremia laika daw ga 29 gaw, Karai Kasang a ga shaka gaw dik tup na lam tsun da galaw re. Kaji 10 gaw tsun ai. Bai Yehowa ning nga ai, Babylon mare hta 70 ning ladu hprum jang, ngai nanhte hpe kawan katsan yu nna, ngai tawn da ai ga sadi hpe ngai nanhte a matu shadik nna, ndai ga de nanhte hpe bai woi wa sai. Dai ni, Babylon e bawng dung nga ai hpunau ni hpe ndai ga shaka bai shadum ai laika. Shaning ladu rai n hkum shi laman hpa baw galaw ra na, dai mungdan e atsawm sha nga nna, dai mungdan e htep ahti rai nga nna, tinang lu ai ahkying aten ahkaw ahkang n-gun atsam hta nga mu nga mai hkra, dai mungdan a ngwipyaw lam mung tam let, dai mungdan a ngwipyaw ai hta nanhte mung ngwipyaw ai lam lu la mu. Karai Kasang a ga shaka ahkying aten rai n du yang, ndai lam ni hpe nanhte htep ahti galaw mu. Aten ni hpe majoi, aw nang, aw wang, aw, daw law, daw law, da, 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 nga nna i, myit mada nna hkum dam taw, Karai Kasang ga shaka nga chyalu re, nga nna, myihtoi ni hte mung shawa ni hpe, tara agyi salang ni hpe shadum ai. Anhte dum ga da i, ndai lam hpa baw majaw tsun a ta? Makau grup yin na n-gun atsam hpe shanhte tam ai. Htingbu htingpyen na karum na hpe myit mada ai. Anhte a htingbu mungdan wa anhte sa karum na re, gade na anhte bai wa na re. Rai timung, Karai Kasang a myihtoi wa tsun ai. N re ai, Karai Kasang ga shaka nga chyalu re. Nanhte dai atsawm de nna, atsawm mahkyu nna, ngang kang ai hku nna nga mu, shim dum hkra nga mu, ngwipyaw hkra nga mu, aten du yang Yehowa Karai Kasang anhte hpe bai woi wa na re. Karai Kasang a ga shaka galoi n shut ai. Mani dai ni htawm hpang galoi mung teng wa ai, ngu ai hpe kalang bai myit shadum n-gun atsam. Dai ni anhte amyu sha ni, myit mada lam ni kalang lang anhte ni, makau grup yin hte myit mada, shinggyim masha a tsang hta myit mada. Ya dai ni anhte mungdan a lam anhte yawng chye nga ai, anhte marawn nga ga ai, sa wa na, Karai Kasang hpe mung n marawn a ta? Marawn ai. Karai Kasang a aten nga ai. Ndai lam hpe tsun ai. Rai gaw, ndai zawn rai anhte shaga ai aten hta, anhte hte tsan ai tsan nga hkam sha ai, anhte hpe karum na n nga ai zawn nga hkam sha ai aten hta, dai hpe, dai majaw, nanhte hpa majaw, shanhte ga san law law san ai, Yerusalem hkyen agrawp mat ai aten hta, shanhte hta bawnu gaw, mu achye ya zawn nga hkam sha gaw, hpaw ta ngu, Karai Kasang is thus with us. Karai Kasang anhte hte naw kaw nga nga ai kun? Where is God? Karai Kasang kanang ta? Aga, Yerusalem hkyen mat ai hpe shanhte mungkan hkyen mat ai shi, Karai Kasang anhte hte naw nga nga ai kun? Jaw shadum ai. Ngai nanhte hte rau nga nga ai. Oh, Babylon kaw e tawng rung taw, hawng rawng taw tim, ngai nanhte hte rau re. Nanhte ngai hpe n mu nga ai, hpa baw majaw n mu ai, nambat langai, myit masin mahkra hte ngai hpe n tam myit dai. Dai majaw gaw, ndai gaw lam yan langai hku, Yehowa Karai Kasang hpe myit masin mahkra hte tam mu, anhte chyawm hkam la sai, ga hti sai. Shaloi ngai nanhte hpe mu shangun na made ai. Matut yu dat ai shaloi a pawt, ngai nanhte hpe mu shangun na, nanhte hkrum ai bawng dung ai kaw na ngai bai mu woi la na, nanhte hpe shabra kau dat ai, nanhte hpe kaga de sa kau dat ai, nanhte a ru di mungdan de nanhte hpe bai ngwipyaw ai hte ngai bai woi wa na. That is the promise of God. Ndai Karai Kasang a ga shaka ga sadi nga chyalu hpe kalang lang anhte a sak hkrung lam hta e jahkring jahkra myit katu nna anhte hpe wung ang shangun ai. Tsun mayu gaw, byin ai mahkying ten masa mahkra hta Karai Kasang hpe mu hkra tam na anhte a hkyak ai. tam ai shaloi, myit masin kraw lawang mahkra hte anhte tam ra nga ai, ngu Karai Kasang a mungga hta ndai taw ai. Dai majaw, kadai ni mu a ta? Myit masin mahkra hte tam ai ni Yehowa hpe mu nga ai. Dai ni a lam sak hkrung lam bawng dung ai kaw na, dai ni anhte gaw, Myen mung e n nga sai nga na, anhte gaw, we are freedom from bondage na n re ai. Every person have a bondage. Masha shagu gaw galoi ma lama ma gaw suffering and bondage nga taw ai. Dai anhte yawng chye i, anhte sak hkrung lam ndai hpe dum ra, kaji kaba sha shai ai. Ndai kaw na kaja wa, anhte hpe shalawt lu ai gaw, Yehowa Karai Kasang sha re, shi hpe mu tam ai ni, anhte lawt lu ai. Okay, nambat 2. Hku nna, okay, jawm yu yu ga. Nambat 2 hta anhte chyum daw na mu lu ai. Mahte a kabu gara shiga laika, ndai anhte galoi mung na nga ai. Myit tsam seng ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang hpe mu lu na ma ai. Israela amyu masha ni a makam masham hkringhtawng hta Karai Kasang hpe kadai n mai mu ai. Karai Kasang hpe myi jaw mu wa gaw, on the spot, shi nan sak hkrung na lam n mai ai. Ngu ai sharin achyin ai lam nga. Karai Kasang gaw hkrit hpa re, daru magam atsam hte rawng ai, manu maka hkrit ra. Dai rai majaw, Karai Kasang hpe, anhte Chyum laika ni hkaja na re i, Karai Kasang hpe mu lu ai lam, shingdu hku mu lu ai, Mawshe, Karai Kasang hpe myi man jaw hkrum ai lam. Rai timung, shanhte a dai ni du hkra na sharin achyin ai hkringhtawng, Karai Kasang. Dai rai majaw, ya ndai mungga lam shingdu labau anhte chye mi jawm yu yu ga. Ndai mungga gaw, Madu Yesu Hkristu a lu ai tara kaw na, a lu ai tara hkaw ai hpan kaw na langai re, law law nga gaw. Bum ntsa ai hkaw a lu ai tara. Mahte 5:8 hpaw rawng, ndai yan ni hpe, ndai n-gun hte, ndai mungga hpa majaw tsun ai ta? Madu Yesu Hkristu Yerusalem ginwang lapran kaw hkaw tsun ai hte, Madu Yesu Hkristu du wa ai ten hta rai timung, Israela amyu masha ni shanhte myit mada nga ai Meshia hpe n mu ai, myi pat, na pat, nga nga ma ai. Hpa majaw ta? Mi dan a sharin achyin ai lam nga ai. Anhte a daru magam hte hpring ai namwan jaw hkam ai Meshia ngu ai Hebre ga i, namwan jaw, anointed one, Messiah is in Greek, Greek ga hku saw. Namwan jaw hkam ai anhte a daru magam hkawhkam gaw, du na, rai timung, du nga sai shanhte n mu ai, n mu ai. Why? Hpa majaw n mu sai, hpa majaw n mu ai. Rai, Yesu yu na myit hta grai hkra majaw, shi mungga ndai tsun. Tara sara ni, rabai ni sharin ai, hpa baw sharin ai, grai dinghpring ai hku sharin ai. Tara kanu shi ni, tsep kawp hkan sa ai. Israela masha ni a tara shadik ai lam gaw jahtum jalai re i, kadai pyi n hkam dang, rai timung, shanhte a myit masin kraw lawang hta marin marit ai myit, arawng pa wa ni hte jum tep da mayu ai. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu grai rai nna htawng madun ai gaw, shanhte a tara shadik ai lam hta, kata kaw rawng ra ai, manang wa hpe jaw ra ai, htingbu wa hpe madun ra ai, tsaw ra ai myit shanhte hta n rawng ai. Tara jawng ni hta shanhte a dawdan hparan ai lam gaw, tsawra myit hte n re ai, tara hte kadawn ai. Uhpung uhpawng hpe up hkang ai shaloi, tara hte hkai kadawn ai. Tsawra ai myit n madun ai. Dai shaloi, tengman ai tsawra myit ngu ai Madu Yesu Hkristu tsun ai. Karai Kasang gaw, God is love. Karai Kasang gaw tsawra myit re. Ndai hpe shanhte gaw mu mat ai, shanhte a myit kraw lawang hta, anhte a ra mayu ai, byin mayu ai hpe sha shanhte myit mada ai Meshia gaw dai hku n re i, daru magam hpung shingkang hte kau kau man nga du wa na, Madu Yesu Hkristu grai humbly, entering into the world, but no one is recognized. Kadai mung Yesu sa wa hpe shanhte ni n kawng ai. Dai majaw Yesu tsun, hpa baw ga tsun ai. Myit san seng ai ni gaw a lu ma ai. Dai majaw ndai gaw, myit san seng ai ni Yehowa hpe mu lu ai, mu lu chyum gaw dai gaw, dan sai. Karai Kasang sa yu sa wa na, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang dagraw na yu sa wa na lam hpe tsun da chyalu re ai rai timung, hpa rai n mu a ta? Dai tara kanu shi hpe hkan sa nna, dai tara lam nan ni hpe na, htam shi ni mung grai bang ai, kaga hkang sin ni mahkra bang ai, anhte hkan nga ai, da, n chye n pra lam hpa n galaw, rai timung, tsawra myit n rawng ai. Dai shaloi, myit hta n san seng mat sai. Myit hta n san seng ai shaloi, there is no God. Tsawra myit ngu ai Karai Kasang hpe shanhte n mu ai. Myit san seng ai ngu hpa hpe tsun a ta? Galoi mung tinang a myit hpe mang ai lam hpe dan leng ai hku asak hkrum. Sincerity and clearly, simple. Hkristu hta hpunau ni lapran hta galoi masum ai lam galoi mung dan leng ai. Jaw ai hpe jaw ai hku tsun ai, shut ai hpe shut ai hku yin la nna asak hkrung chye ai. Madu Yesu Hkristu gaw tinang a asak hkrung lam hpe tsep kawp ap nawng dwi nna, Karai Kasang a myit ra ai hku asak hkrung ai lam. Ndai hpe tsun ai. Rai timung da, Israela amyu masha ni gaw myit masin hta chyat rawng nga ai, tara shagip ai lam ni a majaw, ndai ni a majaw myit gaw n lu san seng mat ai shaloi, Yehowa hpe n mu lu ma ai. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu ndai tara hpe grai tsawra let, anhte myit san seng ra ai da, myit san seng yang she Yehowa Karai Kasang hpe mu lu na, mu lu nna baw rai da, a lu ai da, a lu ai ngu gaw anhte tahpawk sha dum nna kabu sha n re ai. We are hope. We have the hope. Hope nga mat ai. Anhte nan masha hpe myit mada shara jaw ya lu, myit mada shara tai ai, ngut jang anhte a matu myit mada shara du ai. We are the hope and we have the hope. Hkawng du ai. Masha gaw no hope nga yang gaw no life rai ma sai. Ya anhte kanang ga chyam bra taw na gaw da, hope nang jaw re. Anhte ngwi pyaw ai hte asak hkrung hkawm sa mayu ai majaw, hkum tsup ai hku nga mu nga mai nna, grai polite and civilization community hpe anhte myit mada ai. Yehowa hpe mu lu ai ni gaw ndai lam ni hkum tsup nga ai, ngu hpe Madu Yesu Hkristu gaw grai tsawra let, bum ntsa kaw, shi gade ba tim kawsi hkrum ai hte shi dai hpe hkaw ai. Nanhte tara grai chye masai, rai tim, nanhte hta tsawra myit nawk nga ai dai bang, dai tsawra myit hte mahkra hpe na dang lu na re. Dai majaw, lam lahkawng hta anhte chyawm shin la mai nga gaw, anhte myit san seng ai ni Yehowa hpe mu lu nga ai. Yehowa hpe mu lu ai ni, a lu ai chyeju hkam la lu nga ai, ngu hpe lam lahkawng hta mu lu nga ai. Right, the third one, masum hta gaw a pawt da. Shakawn Kungdawn laika, 33, 34 na 10 gaw i, hkangki hkalung ni kawsi nna kawan hkawm nga timung, Yehowa hpe tam ai ni, kaja ai lam hpa mung n ra ma ai. Ndai kaw ga san pru na zawn gaw, ndai ga baw ji hpe, Yehowa hpe mu lu ai ni kawsi n hkrum ma ai. There is no hungry those who seek the Lord. Karai Kasang hpe mu lu ai ni galoi kawsi n hkrum ai, ya, galoi kawsi n hkrum ai. Ndai mungga gaw, Shingdu labau yu dat ai shaloi gaw, Dawi hkawhkam a shakawn ga re, sakse hkam ai ga re, ngu hpe mu lu ai. Shi a ahkying aten hta, shi ndai hkrum matup, hkangki ni a lam shi tsun. Hkangki a nature is very strong, brave and aggressive. Grai gumshem nna she, shi sha mayu ai madu masha hpe lu hkra lu sha wa re i, n-gun grai ja. Ya nang hpa tsun ai hkangki hkalung sha naw tsun ai. Ndai zawn ai hkangki hkalung ni, hkangki ni, galoi mung tinang sha mayu mu dik ai, hpum dik ai hpe she lagaw lata nna, law law hkawm taw kau na sha. Rai timung, shanhte hkru kat ai ngu galoi n nga ai. pru gat ai ngu galoi. Dai majaw ndai gaw, hpaw tsun na ta ngu. Dai ni anhte shinggyim masha gaw da, anhte a tam dawm ai lam e anhte gam hpaw kau sai. Anhte hta ra ai hpaji sutgan arawng aya, ndai masum hpe tam nna anhte hta, we are never satisfied. Galoi myit n dik ai da, n hkru hkraw ai da, dai mahkra gaw hpa ta, the good things from the earth. Dai mahkra gaw mungkan ga e kaja ai ngu nna masat da ai, mung shatan shagu, amyu shagu, ja gumhpraw n ra ni ra ai, arawng n ra ni ra ai, hpaji n ra ni ra ai. Ndai lam kaja ai hpe tam ai, rai timung, dinghta a mai kaja lam mahkra hte anhte hte lu ai rai timung, anhte myit n lu dik ai. Galoi mung sha ra nga, galoi mung anhte gaw hungry byin taw nga, kaw si taw nga, ndai lam hpe galoi mung naw ra nga, ra nga. Dawi hkawhkam a asak hkrung lam hta, shi galoi kaw si n hkrum ai, shi sakse hkam. Hpa baw majaw ta? Oh, hkawhkam lata na jahpan gaw shi n lawm ai. Yese a kasha jahpan, la kasha, marai jahpung gaw shi n lawm ai. Si ai shaloi, dai hkawhkam mai galai, mai lata gaw ndai kahpu ni rai sai, n-gun grai ja ai, n ri lu hpai sai ni, hpyen hkying lu pun sai ni. Dawi n lawm ai, rai timung, Dawi hpe Karai Kasang nang man chyaw. Stability rai wa, Karai Kasang hte rau rai nga, Karai Kasang hpe tam ai. Sagu rem sha, ndai wa hpe lata la, Dawi shi a asak hkrung. Hkangshi ni gade tam sha timung, shinggyim masha ni, shinggyim masha asak hkrung lam da, anhte hpe hkru shangun ai, anhte ra ai hku na hpun na, zing she yak ai i, rai timung, anhte myit n dik ai, galoi mung n nan ga. Timung, Yehowa hta manoi nna Yehowa hpe tam mu ai shaloi gaw, anhte gaw hpring tsup nga ai, galoi kaw si n hkrum ai, ndai hpe anhte hpe sharin nga. Dai ni anhte hta ra nga ai lam hkrai re, kaja ai lam hkrai. Dai majaw dai ga yan gaw tsun ai, Yehowa hpe tam ai ni kaja ai hpa mung n ra. Dai kaja ai ngu ga mungkan e masat ai kaja ai lam. Good things from the world. But good thing from the God is more than the world. Karai Kasang kaw na mai kaja gaw, dinghta ga mai kaja hta, lamu hte aga shai ai. Anhte responsive gaw anhte chyawm hkam la sai. Nanhte myit dai lam ngai myit dai hte. Sumsing lamu gaw ginding aga hte tsan gang ai zawn, far away. Perfect, you know. Perfect ngu ai gaw holy ngu ai machyum re i. Holy life hte byin shangun ai gaw, Karai Kasang hpe mu tam ai shaloi she, anhte a nta hte, mawdaw hte, anhte a akawng hte grai nga na, rai timung, anhte hpe bai ngwipyaw shangun ai myit masin, Yehowa hte rau asak hkrung ai shaloi, mu tam nga ai she, satisfy. Dai majaw gaw, the last but not the least, nambat mali hku na tsun yu ai. Madu Yesu Hkristu anhte hpe grai galaw shangun yu ai. Dai gaw hpa ta? Mahte a kabu gara laika, daw kaba 6 kaji 33 gaw, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte dinghpring ai lam hpe shawng tam mu. Dai shaloi nlang hte nanhte hpe jaw na made ai. Tam ai, tam ai, tam ai, tam ai. Galoi mung myit n dik hkra, ru magang myit ru magang, tsawm magang tsawm mayu magang, power lu magang, possession ndai hta grau shawa mayu, dai hta n nga masai. Dai hte myit dik ai ni, never satisfied. Dai majaw gaw, anhte hpe myit dik shangun ai, ndai mungga hpe yu dat le, grai anhte hpe assurance jaw ai, health assurance jaw ai, anhte a food assurance jaw ai, living assurance jaw ai. Ntsa malen byen ai u ni hpe yu mu, da hkan hte magan n galaw ma ai, rai timung, galoi mung, u she gale hkra shat sha ai. Prang na hkalaw pan hpe yu, da gade tsawm ai ni. Shawlumon hkyik dik sai ngu, byin naw dai daram n tsawm ai. Nanhte hpe ngai hpan da, nanhte hpe ngai lit la ai. Hpa ni hpa lu na, hpa sha na, dai a shani a matu dai wa tsang na ra ai. Dai gaw, God is in control. God provide us everything we need. Anhte ra ai lam mahkra hpe Karai Kasang lit la chyalu, anhte na de taw kata, "Seek first the kingdom of God and righteousness." Dai gaw Karai Kasang hpe tam shangun. Karai Kasang hpe shawng tam u. Anhte galaw ai lam mahkra hta dinghpring ai hku galaw ga, anhte tsun ai lam, shaga lam, kanawn mazum ai lam mahkra hta Karai a shingni shingna madun ga. Dai shaloi, anhte ra ai lam, everything, ngut mat sai. Nlang hte ngu gaw Jinghpaw ga gaw mahkra mat sai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni e, dai ni anhte yawng Karai Hkristu hta ra nga ga ai. Anhte hpe, anhte tam daram ai sutgan ni hte, anhte a arawng aya hpaji ni hte, ndai mahkra hpe jum tek nna hpajang da ai Karai Kasang hpe anhte mu tam yang, ndai lam gaw ngwipyaw ai sutgan rai wa na, ngwipyaw ai hpaji rai wa na, ngwipyaw ai arawng sadang rai wa na, dai shaloi anhte a dinghku ni ngwipyaw na, anhte a uhpung uhpawng ni ngwipyaw na, anhte a mungdan ni ngwipyaw simsa wa na re. Dai ni hpa majaw anhte ning rai nga ta? Dai ni anhte Karai Kasang hpe tam ai lam hta naw ra nga ga ai, ngu nna ngai gaw yin la nga ai. Myit masin mahkra hte anhte tam yang mu na re. Anhte kawsi n hkrum na re. Anhte myit seng seng ai hte tam yang anhte mu nna, Karai Kasang gaw anhte hte e ngwipyaw ai hkum tsup ai chyeju jaw ya na re. Dai rai majaw gaw, dai ni nang ngai yawng mung Yehowa hpe mu tam ai ni tai nga ga, ngwipyaw ai chyeju hpe hkam la let, du nga ai nga nga ai shara hta ngwipyaw ai chyeju tut hkam la lu hkra shakut nga ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hte tsam ai hku re, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Anhte hpe tsawra let, hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Kawa Karai Kasang a tsawra n gaw n gawai ai myit hte, dai Chyoi pra ai Wenyi a kanawn mazum mahku mara ngwipyaw awng dang kup tsup ai chyeju nlang hte gaw, dai ni, nang Madu Wa a man hta e, nawku tingnyawm sit shang nga ai nang tsawra ai kashu kasha ni yawng a ntsa, Japan mungdan e shanu shingbyi nga ai KBC hpung masha jinghpaw mahkra hte anhte amyu sha ni yawng a ntsa, ya kaw na tutnawng dinggrin anga nga ya shani ga law. Amen.